Dâremma, Bun? Apa, Dul? Pangajiân du jitu, yâ. Yâ, ghâllu narembhâk jhâ' rembhâk dinna' panas, adâ' bânnè panas Melguri, bânnè lampu Melguri. Ka langghâr. Ayo. Yâ, mon arembhâk jârèya toju', Dul, bânnè panas-panassa. Apa sè èkabânta, Dul? Iyâ, dâremma pangajiân dhâddhi sè korang 2 arè la, Bun. Iyâ, dâremma, Dul, jhâ' bânnè pangajiân her-teher. Engko' ghi' uru ghun dâteng ngondang ma' kaè sèket, Dul. Mon kol bhuju' ote rèya, engko' panitia nèka dâremma, engko' bi' ra'yat mungkin ta' ghellem. Kakè marè nyabâ' bul-ombul, yâ, Dul. Yâ marè la kabbhi, wa', dibun bârâ' ro, sampè' kadhi'in panggung ro marè la. Dâ'emma Cong Aceng? Ta' tao, Cong Aceng ta' ghellem dâteng, dhibu ghellâ' mangkana ta' long-nolongè sakalè. Di Padang Cong Aceng. Yâ wis, anu, ka panitian dhuli, tanya'aghi Cong Aceng, nyombhâng apa Cong Aceng? Oh, iyâ, yâ wis, mon dâ' iyâ tanya'aghi nèko. Iyâ. Ajji panitian, Dul. Ji sapa, Bun? Ji Buwât. Dhuli kènteren, atanya ka Ji Buwât, dâremma tentang anon pangajiân rèya. Abâ mara, Dul, karè 2 arè, jhâ' dus-nodus ka orèng, Dul. Tako' kalèbun rè tama ta' toron tanang, Dul. Yo, yâ wis, ko' ghi' entara ka Ji sapa? Ji Buwât. Iyâ, ka Ji Buwât, jiyâ. Dhuli. Apa kalakowan, Ji? Adâ' yâ, anu, bi' anu pangajiân. Anu pangajiân? Ma' jhânjhi mama bi' kakè. Oh, iyâ, sakandhâ ngakan. Ghering, yâ, Ji. Kakè dâ'emma, Ji? Ta' apa, yâ, engko' majâr sombhângnga holan, ro. Yâ, engko' nyombhâng, Ji. Dhâddhi, mangkè sakonè', Ji. Oh, iyâ, jhâ' rèng mon kè bânnya' mon ta' ikhlas kè bâi apa? Iyâ, kamolan. Dhâddhi, engko' dâ' sa, Ji. Oh, iyâ, iyâ, sakalangkong, yâ. Iyâ, Ji. Amin. Mon sè ollè barokana bhuju' ote, yâ. Iyâ. Dhâddhi, engko' dâ' sa, Ji. Iyâ, iyâ, iyâ. Sakalangkong, yâ. Iyâ, Ji. Assalamualaikum. Bâ. Dâ'emma, Bâ Buwât, do. Ma' ghurun karè ajâm. Bâ. Duh, dâ'emma, na'. Budiyân, rè. Wah, wa, Abah. Makane nembi'. Lu ghellum dâ' kènterna Abah, ro. Polana anya-tanya dâ' iyâ rè tentang pangajiân. Lancong accèn tadâ' dâteng ghâllu. Enjâ' kakè, Bang. Engko' sè nyarè ghi' buru tella ta' sala jhâlân. La maso' ghellem dâpora. Apa, bâdâ parlo apa? Jâ' mala makè nembi' bâ kakè, Bâ. Bâdâ emma embi'na. Arèya kabâdâ'ân pangajiân, arèya. Anu, Bâ, apa? Cong accèn lo, ma' tadâ' entar dâ'enna'. Dâ'emma, Bâ? Bâdâ ghi' oro. Ma' dâ' nolèngè sakalè, Bâ. Bâdâ. Aberri' ghi' oro amplop. Iyâ, rè. Engko' marè bitong sè 5 juta è dâlem. Iko soghu kèng niyatta nolongenna cong accèn lo, bi' engko'. Enjâ' bâdâ kèng ghi' oro ta' bisa nolong. Kèng aberri' amplop. Dinah mon dâ' iyâ engko' ghi' alako laènna, iyâ, Bâ? Iyâ, iyâ. Iyâ, mon dâ' iyâ, todus engko' cong accèn dâggi' pas bi' Abah kabâlâ. Engko' ta' long-nolèng ma' cong accèn nyombhâng 5 juta, kan, dâ' emma. Dâ' engko' la ta' bâng-nyombhâng apa, ghun nyombhâng lako, dâ'. Yâ wis, ra mon dâ' iyâ entara ka Maibun, sè. Kabâlâ. Bun, apa kalako, Bun? Yâ, rèya ghâllu, Dul, dâ' enna'. Yâ, rèya ngecèt kathèl, Dun. Mara kakè mon ghâbây rus-ghârus, adâ' rèng matè è dhiyâ rèya. Abit ta' ngakan conthengan ko', Dul. Sakora kalothak colona, Bun. Dul. Nah. Dâ' remma marè tanya'aghi ka Haji Buwâ. Marè la, Bun. Cong Acèn ta' dâ' mo-nyamo. Can Abah ghi' buru. Ko' iyâ tako' todus arè, Bun, polè ka Cong Acèn rèya, iyâ. Masa ta' bisa todus, Dul? Jhâ' rèng can Ji Buwâ Cong Acèn rèya nyombang 5 juta, Bun. Bârâmpa? 5 juta. Berarti anu, Dul. Manossa rè ta' nèng sangka, Dul. Ta' nèng ajhâlling manossa dâri kalakowan. Apa polè kakè rè bân engko' rèya. Iyâ kodhu, Dul. Dâ' remma, yâ. Alako kodhu pa'ikhlas. Bân polè, yâ, la menjelang bulan Maulid Nabi. Alako rèya seakan-akan rowa ngarep ghânjhârânna Kanjeng Nabi. Arè kan sè mabâdâ pangajiân haul Bhuju' Otè sekaligus memperingati bulan Maulid Nabi, Dul. Sapa tao engko' bân kakè rèya è dâlem alakon ghellâ' rowa ollè barokana Kanjeng Nabi dan mengingatkan kelahirannya Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ollè barokana, Dul. Ta' ollè polana sè masang rowa kakè wah dâggi' mano'na, la ta' ollè, Dul. Alako dâ' iyâ rèya. Sè karo ghun sè ghellâ' intinya kita harus ikhlas. Ikhlas jârèya, Dul. Yâ mon ta' ikhlas, alako dâggi' kakè alako kabbhi dinna' nyobâ bul-ombul, masang tenda, segala macam lah peralatan untuk acara sè lagghu' rèya. Tapè kakè ro anu èkabânta ka orèng malolo. Dhâddhi ghânjhârânna kakè rowa parcoma, Dul, karo ghun karè lesso ta' ollè ghânjhârân. Toron makè Cong Acèn ta' alako. Yâ karo ghun yang engko' bân kakè rè harus anu maju, harus pakowat abhânto tenaga rèya, Dul, bân panitia sè laèn. Dâ' iyâ, Dul. Dina mon dâ' iyâ engko' ghi' alanjhutta kalakowan sè laèn. Itu dâ' iyâ engko' nang ghi' mamara acara, Dul.